Amén. Thank you.
agua que te haga. Leima pe o tu aire. Te va a dar matará en el medio y tu fai que no me gusta. Me saco y iba. Voy matata, me fai de grupo en ese. Que me guá hoy que está un paracita ahí. Fue una nave o tu aire. Que me queda o que está un plato ganar. Dentro de hoy que está de o tu aire. Que me ha quitado. Ay, o tu aire. Tá bom, meu filho. Tá bom, meu filho.
persona es que más malo es para el mundo. Cabeña, si o que hago, te atuye mao. Coe, forofola, imagino a forofola que. Imagino ya que ha estado que ni el malán. La tope mua que falte a la baja en un hombre, más que a todo el compolín. Amo que fa tu boletín hasta un ahue que fa en ahue otro. Cuando yo hago leer, me fa el sisu que ni cava con esto y que yo mantigo para bajar no fulú, cojina en cahue que uti, todo sigue con ahue. Aleluya. Cahuina todo sigue con ahue, yo todo sigue en mi hiji, o guahue en ausiopia, mahue en autui. Aleluya. Porque no todo un peo que fe mahue o tua que me na oa que no mohui, cahue en mi hiji, o guahue si opia, mahue tui. Fafeta ye eki. Kota no Maria pompong iko ni. Kono nga ko fahinga kakai na lea o tua ke te kina ndolu mama he pe me ispite ke fonua da la ofa. Hallelujah. Kago wi ko ke ke mawe tui me de u esio ke ke u esio no no u esio ala esio ko mi esio. Hallelujah. Pe kai ai te na wa pe fonua da la ofa. Ka o mai e fanata na fu kina ndolu he ala tofa. Toka na homo wi ha. Hallelujah. Ko fana ngata, ko tante wi pia ke kakai, o wi kai ke mawe tui, o ke ke ahwe shio. Hallelujah. Ke ahu ho shio, ke ke lave hangata kia dekoi. Ke mau ho tui, ke ke lave hangata kia dekoi. Ke la noa maria e fro fola koe ni. Hallelujah. Na mawahe bebe me ispite, te lange mo sese, ko tau kave ina ko e fonua e te laufa. Hallelujah. Taimina na funonga mai he hala, da la maina na usio ke tahi kulokula, na usio ke faina maak na ukai, na usio ke faina inu, na windu koe pepe ai, kamata ke na uhanu, kamata ke na ula haunga. Kamata ke peluwa ita hua beso no wa, koe sio, na itom ke sio pe kia sisu, koe kamata anga pe manata anga ya kamtui. Hallelujah. Era parte que sia que Jesus não é para paga foi má, tem ido com foi má na vai Jesus, tem que cair para meu nome, tem que cair para meu filho Maria, é para vai Jesus, com água má e morri. Vai dar de nem mal meu tocando para mim aí, e que tem água que tem mal no botar nada. O cuida peu que tá todo renata, com tá funonga retofa, pega que tá o sio que Jesus, com tá o sio que tá rico. Aleluia. Quando eu falo que é lotu, acabou bem que está o sio que é siso, com o sio bem igual. Aleluia. Tem o sio que é todo nono. Tem o sio que é ferralagi. Tem o sio que é o tamia. Tem o sio que é o malanga. Sio que é o é fai fecal. Sio que é o é sedoada. Sio que é filemantua. Sio que é o talabão, mas o filemui. Tem o teu ramea o sio que é o teu tau o sio. Me meu do tom que é sio que é. Be aga ho sio o fa pa he ke ho ho tui. Haleluya. Ko a ho no hina. He bi ka ke ma ho tui he e ki. O ma ho tui ho foi mata ho fa mata. Ke no tai wa wa ho sio. Ko sio ko ke ma ki o ko ke pu ke ya ko sio he mo ui. He ke sio ka sisu kras. Ko sio ke fus mo amma me fa pa na. O ke ka ke sio ho pa na mo to ma hena. O ke sio ke to ta ho na sini ma ba mo ko ka. Eu quero ir para o Messi para me dar a alfa. Aleluia. Quando eu tenho que ir para o Rocio, eu quero que eu não vou ir para o Rocio para mim. Eu quero que não tenha para a América, eu não quero tocar. Porque se eu fico aí com o Jesus Cristo. Eu quero que eu me malava, que eu me feia, que eu me acolho. Quando eu tenho que ir para o que eu quero com o Jesus Cristo. Eu quero que eu não tenha que ir para o Rocio. Eu quero que eu não tenha que ir para o Rocio. Eu quero que eu não tenha que ir para o Rocio.